Terlebih dulu juga ucapkan selamat pagi dan selamat sejahtera kepada semua murid yang saya rasa sekalian. Dan juga harap kamu sehat walafiat di samping pandemi kali ini. Dan terus bersemangat dalam pembelajaran. Dan jangan kemana-mana, tetap berada di rumah. Dan kecuali ada urusan penting, kalau tiada itu tidak payahlah. Dan oke, mari kita teruskan. Pelajaran kita berkaitan dengan bumi. Bumi itu sebenarnya adalah sebuah planet berbentuk sfera. Kalau seandainya dianggapkan lebih kurang 510 juta kilometer persegi, dan kandungannya lebih kurang kandungan air maksud cikgu 71% dan 29% hanya adalah daratan. Dan apa yang kita mau belajar pada kali ini, kita akan belajar berkaitan dengan 4 sistem fisikal bumi. Coba akan jelaskan juga. Yang seterusnya, struktur bumi. Coba akan jelaskan satu persatu struktur bumi. Oke, komponen sistem fisikal bumi. Yang utama, cuma ada satu, atmosfera. Di sini itu atmosfera. Kedua, ada litosfera. Yang ketiga, hidrosfera. Yang keempat adalah berkaitan biosfera. Mari kita lihat yang pertama, apa itu atmosfera. Oke. Atmosfera ini adalah merujuk kepada udara. Fikir sepsal, udara, merujuk kepada udara yang menyelubungi bumi. Contohnya, gas, debu, habuk, asap, serta uap air. Oke, dipaham? Oke, yang kedua, litosfera. Litosfera ini dia merujuk kepada bumi, batuan, mineral, ataupun dasar di permukaan bumi kita. Yang kita bijak sekarang ini, itulah litosfera. Kalau batu-batu, itu litosfera. Oke, dan lapisan daripada tanah, itu salah satu juga. Hidrosfera. Hidrosfera ini adalah kajian berkaitan dengan air. Pikir saya air. Jadi kalau secara detailnya lapisan air yang menyelubungi bumi. Tidak kira lah sama ada dia air laut, tasik, sungai, air bawah tanah, air payah, ataupun liputan ais. Itu merujuk kepada hidrosfera. Semua jenis air. Kecuali air matamu. Oke? Oke, saya ulang ya. Oke, biosfera. Biosfera itu merujuk kepada kehidupan. Benda hidup. Bio, hidup maksudnya. Jadi, lapisan di mana didiami oleh semua benda hidup. Sama ada tumbuhan, hewan, manusia, dan lain-lain. Contohnya ini. Manusia, hewan, dan tumbuhan. Oke? Teruskan lagi. Oke. Di dalam atmosfera dia terdapat beberapa lagi lapisan yang sebenarnya juga memiliki peranan penting dalam sistem fisikal bumi ini, yaitu khususnya pada sistem atmosfera. Dalam sistem atmosfera ini terbagi pada 5 bahagian lagi. Yang pertama yaitu troposfera, stratosfera, mesosfera, termosfera, dan satu ini adalah eksosfera. Macam mana mengingat semua ini? Senang saja. T. Kalau cikgu mengingatnya adalah T itu merujuk kepada tolong, S itu saya, menjadi teman Ika. Ika. Ika itu nama orang, nama kelas itu. Oke. Kalau saya menjadi teman Ika, itu cara mengingat. Ini adalah kedudukannya, ketinggiannya. Itu just bagi tahu saya dari ketinggian nih, benar boleh lihat nanti. Oke, ini adalah ciri-cirinya ataupun dia punya struktur ataupun dia punya apa yang terdapat di dalam lapisan itu. Contohnya ini, apa yang terdapat di troposfera, apa yang terdapat di stratosfera, mesosfera, termosfera, dan eksosfera. Oke, mari kita teruskan.
Kita akan lihat satu persatu pelan, secara bukan detail lah. Dan satu lagi, sebelum hampir lupa, oke? Kandungan gas atmosfera ada terdapat ini, nitrogen 78%, oksigen 21%, lain-lain adalah 0,1%. Oke, boleh paham sampai sana? Oke, teruskan. Komponen lapisan atmosfera. Kita sudah lihat tadi kan? Nah, oke. Yang pertama adalah apa? Troposfera. Tolong, troposfera. Dia memiliki ketinggian sekitar 0 hingga 16 km daripada permukaan bumi. Daripada dasar bumi kita itu sampai ke atasnya adalah 16 km. Oke. Biasanya dia terdiri daripada uap air, oksigen, karbon dioksida, nitrogen, awan, bahan pencemar udara, gas kekal, dan juzuk bukan gas. Nah, itu yang terdapat di dalam lapisan troposfera. Oke. Apa juga fungsi troposfera ini? Salah satunya dia menampung udara, salah satunya untuk tumbuhan, proses fotosintesis, dan juga untuk benda-benda yang hidup di permukaan bumi. Dan juga fungsinya juga sebagai pembentukan iklim dan cuaca. Sebab itu ada di beberapa tempat ya sejuk, ada di beberapa tempat ya panas. Dan kalau kamu perasaan di kota Kinabalu ini balik-balik hujan, nah, itu pun salah satu juga pengaruh daripada troposfera punya kawasan troposfera punya lapisan. Yang kedua, dia membantu dalam kehilangan haba bumi terus terutamanya, yang daripada sinar matahari masuk ke bumi dan dia akan dipantulkan balik, tetapi tidak semua akan dipantulkan, selebihnya akan diserap di bumi dalam bentuk bahangan bumi ataupun dalam bentuk tenaga bumi. Contohnya kalau waktu malam itu kan, kalau kamu rasa dinding ataupun di simen kamu itu panas, itulah salah satunya dia punya efek dan dia punya kesan, dia punya pengaruhnya itu. Oke, jadi teruskan stratosfera. Stratosfera ini adalah lapisan yang kedua selepas troposfera. Mari kita lihat apa. Dia ketinggiannya lebih kurang 16 hingga 50 km. Oke. Biasanya di lapisan troposfera ini, stratosfera ini, dia memiliki kandungan gas ozon. Oke, gas ozon. Oke, di tempat ini juga stratosfera ini dia tidak berawan, kering, stabil. Oke. Dan juga fungsinya sebagai melindungi hidupan bumi daripada pancaran radiasi ultraviolet. Nah, ini dia akan menapis, kira macam menapis bahan itu sebelum masuk ke permukaan bumi ataupun tenaga yang berlebihan. Dan kawasan juga sesuai untuk penerbangan supersonik ataupun penerbangan kapal terbang macam gitu. Itu sesuai di sana. Biasanya kalau orang kan terbang sampai sana lah. Oke, boleh paham? Itu contoh. Nanti boleh cari contoh lain. Oke, mesos menjadi dia punya tolong saya menjadi. Oke. Dia sekitar 50 hingga 80 km di atas permukaan bumi. Oke, maksudnya dari permukaan bumi sampai ke atas 80 km. Oke, mesosfera ini juga dia memiliki awan noctilucent. Itu lebih kurang macam itulah ada punya itu. Oke, fungsi sebagai pembakaran meteor. Oke, kalau meteor daripada langit ataupun benda-benda yang jatuh daripada luar angkasa, dia akan terbakar di sana. Oke, boleh? Oke, itu. Yang seterusnya adalah termosfera. Termosfera adalah lapisan yang keempat selepas mesosfera. Sebenarnya kalau kamu belajar nanti lagi, kamu akan meningkat, kamu akan belajar ada lagi satu sebelum mesos, ada lagi satu lapisan. Namanya mesostratosfera. Untuk mesos ini adalah mesos punya pembahagi termosfera dengan mesosfera. Itu dia punya
pembahagian lah, gitu maksudnya. Oke, apa itu termosfer? Yang kita lihat. Ketinggiannya lebih kurang 80 km hingga 700 km di atas permukaan bumi. Oke. Dia menggunungi banyak ion. Apa itu ion? Ion itu yang boleh memantulkan gelombang radio, televisi, TV, siaran itu. Di sini nih tempat nih. Oke. Suhunya juga dia boleh meningkat, suhu meningkat mengikuti ketinggian suhu. Oke. Suhu melebihi 120 derajat Celcius maksudnya. Boleh melebihi daripada itu. Maksudnya dia sangat panas. Nah, kira macam panas begitu. Oke. Oke, mempunyai aurora cahaya berwarna-warni. Disinilah mesos sama termosfer ini. Dia dua berfungsi sebagai pembentukan pelangi itu berlaku. Di sini mesos pun ada, di sini pun ada. Oke, tidak balas antara dua. Kan mesos ini sejuk, termosfer itu panas. Jadi apabila cahaya sampai ke mesos, dia akan bukan masuk ke bumi. Dia akan ada, kalau sampai di mesos itu dia akan ada pantulkan ke kawasan ini. Di tempat ini lah tidak udara ini, tidak udara. Oksigen dan nitrogen menyerap sebagian besar bahangan gelombang pendek. Inilah maksudnya apa gelombang pendek? Maksudnya bahangan matahari itu yang masuk permukaan bumi itulah yang dorang akan serap. Dorang serap di tempat ini panas ya, panas. Kalau ada meteor akan jatuh di permukaan ini, kemudian akan jatuh, dia akan kebakar. Sampai di sini dia sejuk, dia terbakar balik, dia terurai balik. Exosfera. Exosfera adalah lapisan yang terakhir, yang paling las. Memiliki ketinggian lebih kurang 700 hingga 10.000 km di atas permukaan bumi. Lapisan paling atas dalam atmosfer bumi dan bergabung dengan sistem solar. Tidak mempunyai unsur cuaca sama sekali. Maksudnya dia kering saja dan ya benda macam itu, benda yang ringan terapung di situ. Sebab itu belum lagi nanti kan akan belajar lagi kenapa bumi itu boleh kita jatuh ke bawah. Itu nanti kamu akan belajar, jangan risau. Kamu akan belajar satu step. Oke. Dan biasanya apa yang ada di lapisan ini adalah satelit komunikasi. Yang mengorbit bumi terletak di lapisan ini, membolehkan manusia menggunakan panggilan telepon, siaran television, dan di bumi. Ini kedua seterusnya, satelit ke atas. Kita teruskan, yaitu berkaitan dengan struktur bumi, betul kan? Struktur bumi ada terbagi berapa? Terbagi berapa? Ini apa? Lapisan keras ataupun namanya apa? Keras bumi. Keras bumi ada di sini bawah. Ini kerak bumi. Di sini adalah kerak bumi. Kerak bumi adalah lapisan bumi yang paling keras, wajar ataupun kuku. Dan lapisan ini terdiri pada dua lapisan, yaitu satu sihal ataupun silika dan aluminium. Dan dasar daratan permukaan bumi ataupun kerak bumi ini di atas permukaannya kita pijak sekarang ini, itulah sihal namanya. Sihal namanya. Itu permukaan bumi. Yang satu lagi sima. Sima itu ialah hasil campuran daripada silika dan juga magnesium. Dia terdapat di permukaan lautan. Di laut, di airnya atas, dia di bawah. Itulah namanya sima. Yang kedua. Apa? Metal. Di metal bawah. Ini metal. Metal ini dia terletak di lapisan kerak buminya. Maksudnya dia berada di ini sima ini. Maksudnya selepas di dasar laut itu dia berada di bawah itu. Kira-kira berapa dia punya dalam? 670 km ke bawah ini dalam. Selepas di sini ada di sini. Maksudnya jauh lah daripada air lagi. Jangan risau. Baru bumi 2/3 di sini bumi. Maksudnya
bumi daripada berat daripada bumi itulah. Oke. Bersifat pepejal dan pepejalnya keras, pepejal dan lapisan luarnya bersifat cecair. Bosannya. Oke, di sini. Oke. Baik, itu sekali lagi, itu berkaitan dengan lapisan paling dalam itu teras. Teras ini adalah lapisan paling dalam, yang paling dalam. Oke, tekanannya tinggi, daya suhu juga sangat tinggi. Maksudnya di kawasan dalam ini adalah sangat-sangat panas lah. Oke, di tengah-tengah bumi kita ini, di perut bumi kita ini, ucap, di perut bumi kita ini sangat panas. Oke, boleh paham? Oke. Dan terbagi pada dua, satu teras luar dan satu teras dalam. Oke, yang ini lah teras luar, ini teras luar, ini teras dalam. Itu contohnya. Ada juga ada tengok juga ini. Dia tunjukkan dia punya contoh lah. 2250 km dia punya ini dalamnya. Ini lagi dia punya 4900 km. Oke. Ada pertanyaan, sila rujuk dengan Cikgu. Kalau kamu bertanya, mau tanya dengan Cikgu atau bertanya dengan Cikgu Luis. Pun tidak masalah. Di mana-mana lah yang kamu biasa, depends dengan kamu. Kalau mau tanya dengan Cikgu pun boleh, tanya dengan Cikgu Luis pun boleh, Cikgu Peter pun boleh, dengan siapapun guru boleh. Oke? Dan akhir sekali adalah terima kasih. Oke, terima kasih untuk kamu yang belajar ataupun menonton video ini. Dia tidak lama, tapi saya rasa dia sangat bermanfaat untuk kamu yang sedang belajar pada kali ini. Oke, itu sudah dari Cikgu. Sekian dan terima kasih. Kongsi kau semua.